Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр! Эфиргэ Аксен биэрии студия Ариса Сибирякова. Алтынньы хирбалта күнүгэр республика тыа сирин дьахталларын күннэрин бэлиэтиэхпит. Тыа сиригэр дьахталлар ыал ийэлэрэ туруктаах олоҕу уонна оҥорон таһаар үлэни-хамнаһы сүрүннүүллэр, иилииллэр-саҕалыыллар. Кинилэри ыйыр сылтан тыа сирин дьахталларын аан дойдутааҕы күннэрэ олохтоммута. Оттон биһи республикатыгар сыралаах үлэлээх тыа сирин дьахталларын түмэр уопсастыбаннай түмсүү, тыа сирин дьахталларын союһа диэн баар. Бу хамсааһын үлэтин-хамнаһын туһунан бүгүн биһиги кэпсии кэллэ. Тыа сирин дьахталларын союһун толорулаах дириэктэрэ уонна АПК сүбэлиир методическай киинин сүрүннүүр үлэһитэ Заримма Романовна Бочкарева. Үтүө күннэн, Заримма Романовна. Үтүө күннэн буолуохтун. Заремма Бочкарева 1993 сыллаахха Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын техникумун, 2000 сыллаахха тыа хаһаайыстыбатын академиятын үөрэнэн бүтэрбитэ. Сопхуоска зоотехнигынан, биригэдьииринэн, Нам улууһун дьаһалтатын дьиэ кэргэни кытары үлэҕэ отделыгар дьиэ кэргэн экономикатын исписэлииһинэн үлэлээбитэ. 2009 сылтан тыа хаһаайыстыбатын уонна ас-үөл бэлиитикэтин министиэристибэтин, 2017 сылтан тыа хаһаайыстыбатын сүбэлиир методическай киинин исписэлииһинэн үлэлиир. Уопсастыбаннай төрүккэ тыа сирин дьахталларын союһугар 2009 сылтан саҕалаан үлэлиир. Саха Республикатыгар тыа сирин дьахталларын союһа хаһан уонна туох сыаллаах-соруктаах тэриллибитин туһунан бастаан кэпсэтиибитин саҕалыахха. Тыа сирин дьахталларын союһа биһиэхэ Саха сиригэр 2006 сыллаахтан тэриллибитэ. Председателинэн биһи олох киэн туттар киһибит Прасковья Павловна Федорова үлэлии хамсыы сылдьар. Ону биһи дьэ кинини саамай убаастыыр эдьиийбитин былаах курдук иннибитигэр тутта сылдьаммыт дьэ кини аатынан суолунан үлэлии хамсыы сылдьабыт. Ол курдук улуустарга ыытыллар араас отто тыа сирин дьахталлара диэн туох баар биһи отто в основном тыа хаһаайыстыбатын линиятына үллүү сылдьар дьахталлары көрө сатыыбыт. Ол курдук тыа сиригэр үлэлиир дьахталлар уопсайынан барыта холобур 16 сыл түмүгүнэн 374 тэрилтэ тыа хаһаайыстыбатыгар уонна 275 родовой общинаҕа барыта 16 тыһыынча 600 киһи үлэлии сылдьар. Уонна буоллаҕынан статистика этэринэн 4148 бааһына хаһаайыстыбаларга ол иһигэр дьиҥнээхтик олох үлэлии хамсыы сылдьааччыта 2654, манна 1112 дьахталлар үлэлииллэр. Онон биһи бары биир санаалаах чүөчэлэр мунньустаммыт араас туох баар ыытыллар мероприятиеларга барылары кыттаһатыыбыт. Ол курдук в основном билигин бастатан туран туох баар мероприятиеларга, выставкаларга, дьаарбаҥкаларга кыттабыт уонна төһө кылларынан биһиги Россияҕа ыраах баар субъект буоларбыт быһыытынан бэйэбит даҕаны территориябыт улахана киэҥэ сүрдээх, онон биһи бэйэбит испитиэр уопуттарыйын атастаһабыт, үлэлэбит хамнаспыт туһунан уонна билигин эдэр ыччаттарбытын оттон үөрэтииннэн уонна кинилэргэ ити билигин былааҕы биэрииннэн в основном үлэ-хамнас ыытыллар. Дьэ чахчы даҕаны биһиэхэ элбэх хаһаайыстыбаны, кооперативтэри уонна бааһынай хаһаайыстыбаларын именно бу дьахталлар иилээн-саҕалаан үлэтэллэр. Кими да матырыйаал баҕарыллыбат эрээри, кинилэртэн да саамай чаҕылхайдарын, бастыҥ көрдөрүүлээхтэрин холобурдуохха эрэ. Оннук киэн туттар түөсэлэрбит республика үрдүнэн элбэх буоллахтара дьэ. Холобура биһи ааттыы этибит сибилигин Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Тумул СХПК председателэ Таисия Васильевна Десяткинаны уонна Өлөөн улууһуттан Марина Христофоровна Николаеваны аны туран наһаа үчүгэйдик үлэлии сылдьаллар биһии билигин туругунан бааһына хаһаайыстыба салайааччылара ол курдук Бүлүүттэн Анастасия Васильевна Кырбасова чубаайдык үлэлии сылдьар, Аксинья Васильевна Левина Кэбээйи улууһуттан үлэлии сылдьар, Ньурбаттан Любовь Васильевна Иванова үлэ-хамнас бөҕөтө, маны таһынан Тааттаттан Маркова Ариада Анатольевнаны ааттыахпын баҕарабын. Уоннаттан Нам улууһуттан Надежда Ивановна Попова, Слепцова Александра Васильевна, уоннаттан Чурапчыга наһаа үчүгэйдик үлэлии сылдьаллар. Ол курдук Чурапчыттан саамай улахан хаһаайыстыба биһиэхэ Лукопцева Мария Константиновна курдук үлэһиттэрэ ааттатылыам этэ. Өссө кинилэр ити биллэрин курдук тоҕуона сылларга тэриллибит хаһаайыстыбаны тэрийбиттэр, онон таһынан бэйэлэрэ үлэлииллэрин таһынан кинилэр эстафетаны эдэрдэргэ бэйэлэрин оҕолоругар биэрэн эрэллэр быһыылаахтыы. Да, итиннэ буоллаҕына мин кэпсиэхпин баҕарабын холобура бааны хаһаайыстыба хамсааһына Саха сиригэр бу быйыл 26 сүүрбэ сылыгар диэн буолла. Ол аата биһиги. Республикабытыгар иккис поколение династиялар таҕыстылар. Ол курдук бааһына хаһаайыстыбатыгар биһиэхэ хата биһи дьолбутугар уонна саамай бириэмэтигэр тиийэн кэллэ биһи федеральнай программаларбыт. Ол курдук холобур саҥа хаҕалаан эрэр бааһына хаһаайыстыбалар диэн граннарга ити субсидия биэрээһин конкурсугар үрдээҕин кыттаннар биһи иккис поколение бааһына хаһаайыстыбаларбыт таҕыстылар. Ол курдук мин ааттыахпын баҕарабын Амматтан Фоминнар диэ кэргэн кинилэр икки уолаттара үчүгэйдик бэйэлэрин эмиэ туспа хайысхаларынан тахсаннар бэйэлэрин дьиэ кэргэннигэр кооператив курдук үлэлии хамсыы сылдьаллар. Ол курдук Кузьминнар эмиэ Амматтан Николай Егорович уолаттар эмиэ бэйэлэрин туйаан хатараннар үлэлии хамсыы сылдьаллар. Хубу курдук мин сибилиҥҥи туругунан түөрдонтон тахха бааһына хаһаайыстыбалар холобура кинилэр оҕолоругар, кыргыттарыгар ити үлэлэрин хамнастарын биэрэннэр отто саха сиригэр этэрбит курдук иккис поколение бааһына хаһаайыстыбалар таҕыстылар. Көлүөнэ солбуһар салааҕа эдэрдэр кэлэллэр диэчибит. Дьэ, оннук буола Заримма Романовна, алтынньы сүүрбэ күнүгэр тыа сирин дьахталларын күнүн бэлиэтиэхпит диибит. Итиннэ дьэ баһаас билиһиннэр эрэ хайдах былааннан ыытыахпыт бүгүнү? Туох былааннанарый? Итиннэ 26 күҥҥэ биһиги былаанныыбыт холобура биһи ити эппитим курдук тыа сирин дьахталларын сойууһун председателинэн Үллиһиди Прасковья Павловна быйыл 95 сааһын көрүстүбүт. Маны таһынан Таисия Васильевна Десяткина ити тумул СХПК эмиэ 60 сааһын туолла. Маны таһынан биһини кытары тэбис-тэҥҥэ бу сойууска үллиһиддэр Амма улууһуттан Сыпандина Александра Николаевна да буоллун, Чурапчыттан Савина Марияна Михайловна буоллун. Ити кинилэр үлэлэрин хамнастарын эдэр көлүөнэ ыччаттарга уонна ити бааһына хаһаайыстыба салайааччы дьахтар салайааччыларыгар көрсүһүү курдук төгүрүк остуол курдук оҥороору гынабыт. Кинилэр уопуттарын бэссиэхтэрэ. Онтон иккис чааһынан буллаҕынан биһиги бу сүбэлиир киин центрдар үлэһиттэрэ билигин холобура өссө эбии бу биһи дьиэ кэргэн хаһаайкалара эбии дохуоттаах буоллуннар диэммит түргэнник ситэр халааларга семинар оҥороору сылдьабыт күн аҥаарыгар. Түмүккэ дьүөгэлэргэр бырааһынньыгынан тугу баҕарыаҥ этэй? Тыа сиригэр үлэлии-хамсыы сылдьар дьүөгэлэрбитигэр биһи баҕарабыт бастатан туран чэгиэн доруобуйаны уонна то кинилэр саамай главнара дьиэ кэргэннэрэ дохуоттаах буоллуннар уонна байылыат олохтоох буоллуннар баҕарабыт. Кэпсээҥҥэ диһин махтал Зарим Романовна. Күндү көрөөччүлэр эһиги акциям биэриини көрдүгүт. Болҕомтоҕо диһин махтанабын. Эфиргэ көрсүөххэ диэри.